akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may BCO. BCO yung may D3. Kung adlaw-adlaw gigagainom D3 Bio, adlaw-adlaw ginakagat mo, ginakaon mo ang D3 Bio. Siyempre nabalaan naton nga ang D3 Bio ti puno sang gitawag MCT, medium chain triglycerides. Tungod kay may ara ang aton D3 may ara sang gitawag extra virgin coconut oil. Tiining MCT, Sir Boy, ginastimulate niya, ginasuportahan niya ang gitawag hormone production. Ang hormone nga naga-include sang gitawag appetite controlling hormones, no? Such as leptin, kag ghrelin, kag cholecystokinin. Ti imagine bla kung kontrolado, ginastimulate niya, Sir Boy, meaning pa may time nga mahambal siya, ops, untat na busog ka. Mahambal man ang ang isa ka hormones, ops, makaon ka na. Ang importante di kining misili nga, ops, hindi sobra na, busog ka na. Amo ni pinaka-importante, Sir Boy, kay may ara mga kuan mo, kay kaon mo gutom ka, makaon wala na nga hormones. Kaon na lang kaon ka. Importante ni siya para sa gitawag healthy body. Hindi ka dali ma-obese, hindi ka dali ma-overweight, malayo ka sa high blood, malayo ka sa hypertension, malayo ka sa cancer. That's why wala lang kakabalo nga sa imo nga inom adlaw-adlaw sang D3 Bio, wala ka diabetes, wala ka nagka-cancer, wala ka nagka-balatian tungod kay nga man kontrolado ang bugat o ang timbang mo. Kay naka D3 Bio ka adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumago sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. So ang D3 Bio, hindi lang kaya makapatay sa virus, no? Hindi lang kaya makapatay sang kagaw, kundi pati fungi. Ang fungi, paborito, ya ginipuyuan ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi, ang ilang flower sa aton, sa mga lalaki, both male and female, sa baba naton, no? So pwede na magpuyo ang fungi. Kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3 Bio may ara medium chain triglycerides, no? 3 ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid, kag capric acid. So hindi lang dira tapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Inatanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magatugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to makakatambok, isa sa mga paagi para magniwang ka dasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kuhaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, mga matamis, tinapay, noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. D3 Bio, Oo, galingin ulo mo na, kaya daw kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3 Bio ka. Namiya Jita, tubig lang tubig, tapos D3 Bio. Mas dasig ka man. Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties, which is really good against skin bites, no? Kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio. Makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So, amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kading testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM.
Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong ininais parating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM,
radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, alas 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang EO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C. Ang Alkaline Vitamin C. Kag subuman ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. K5 News FM, 11 Mbps. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Problema! Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipoy! Kamusta na kamo na? Welcome na sa aton sining nga pagpangalagad sa subong edisyon sang 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Kamusta na dirang aton sining mga kuturan ha? Nakapamati na, nakatune na. Sa 88.7 MHz sa lilisuan sa inyong mga radyo. Subong adlaw Webes. Webes. Sa 5 na sa bulan sang Hunyo. Sabi no? Hunyo na kita. Dugay-dugay Hulyo na. Dugay-dugay Agosto na. Kadasig sa mga inadlaw subong. Welcome na sa aton sining pagpangalagad ha. Aton sining mga tagpalmenti sa bilog nga syudad kag probinsya sa Iloilo. Kag sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa bilog nga kalibutan.
May good news kita, good news ang 20 pesos nga bugas ara na subong sa Bacolod. Ato na ko na subong sa Burgos Public Market ang 20 pesos nga kada kilo sang bugas. Ato dito ginpangunahan ni Secretary Herman Chu Laurel. Ani Secretary ni Herman Chu Laurel, ay niya si Laurel, no? Ang mga residente sa Bacolod City ato dito ginpangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Ang pagloan sang 20 pesos kada kilo nga bugas. 20 pesos per kilo rice program. Ang inlonsar dito sa Burgos Public Market sa Bacolod City, mga kakipay. Subong adlaw ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Pina-expectar man nga makaabot sa Bacolod City ang pila ka mga opisyal sa paglonsar sini. Mayo ni kay may bugas na to kali 20 pesos kada kilo. Te Iloilo ay pa. Ang Iloilo City permi lang uli sa tabtaban now. Anong Iloilo ya kay isla sang panay ti damo ang produkto naton nga bugas eh. Mayo na kay ato na no 20 pesos di base sa pila kadlaw. Dire naman sa Iloilo makabakal kita sang 20 pesos kada kilo nga bugas pero limited maning maka-access yun eh. Kaya dapat mga forest of the poor, mga 4-piece member ka, ang iban pa nga mga sektor nga mo lang maka-avail sa ning programa nga 20 pesos kada kilo sang bugas. Mayo na at least nakalabot na sa aton diri no mga taga Bacolod City katilaw na. Samtang iban pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad pag-arraignment ni Juan Blao or ang korte nag-enter not guilty plea para kay Negros Occidental Representative former ang ginpalin na congressman sang 3rd District sang Negros Occidental nga si Arnolfo Teves Jr. subong adlaw sa kaso nga illegal possession of explosives. Agin panindogan ni Teves nga pag-invoke niya sang iya sininga right to remain silent. Bangod sa pag-invoke ni Teves sang iya sininga right to remain silent, kin-invoke niya mo ang right niya to remain silent. Ang korte amo ang nag-enter inat guilty plea para kay anay Congressman Arnolfo Teves sa Manila City Court. Hindi sa magambal mo ginapanindogan niya sining pag-invoke sang right to remain silent. Ang korte na lang ang nagambal nga not guilty si Arnolfo Teves. Pero kung maayo ni mawakal ni si Teves mo, wala niyo mga kaso mo ni mga strategy na iya sa sining mga abogado.
Kabalo ka mo nga isa sa mga defense lawyer. Yan ay Congressman Tibes. Amo si Attorney Kaiser Cordero sang Banwa sang Dueñas. Kasi malabot na ito siya para makapamangkot man ta, no? Eh, basta mauni mga strategy na isang depensa. Ay si Tibes, gin-invoke niya sining rights to remain silent, yung korte na lang nag-plead para sa iya for not guilty. Oras ato niya pagpangalagad las 11:16 na. Padayon ka mo ka nakapamati diri sa 11 Mbps mga balita ng public service sa K5 News FM Iloilo. Kamusta lang kamo dira? Panyaga na, tagpalanyaga na. Tagpalanyaga na. Samtang isa ka awol. Absent without leave. AWOL. Kung sa mga tambay niya, awol nga pulis. Ini mo lang pili mo na may muon mga awol AWOL nga pulis. Absent without leave ni mo. Kag-dismiss. Sabi no. AWOL na dismiss pa nga pulis arestado sa search warrant agin implement sang City Drug Enforcement Unit. Ay mabudlay sa kuno dakpon mo. Di kay mabudlay sa dakpon. Kay former pulis, no, ginpahalin sa serbisyo. Kabalo sa sangulag sa mga pulis. Di ko mag-deliver sa kuno, baklan mo sa kabudlay mo. Aluwas ng kabudlay siya. No, pantat yung nga budlay dakpon. Pero sa buong tinadakop gid. Na manasig ko na magdagan. Sabi no? Nasig magdagan, di malabot. Pero sa buong why na sa kadlagan. Arestado siya. Again, implement ang search warrant sa illegal drugs. Sobra 600,000 na nakuha siya to. 600,000. Standby karon sa follow-up report si Dini ka K5 Karen Badilla. Ay gid pahuway sa buta no. Ay gid pahuway damo gapon shabu is everywhere bisan nila may shabu ah. Ay lang kaling madakpan. Ari pagid ang problema nato no. Amo kuno sang kaso subong sang HIV bla. HIV kalalakihan sa Iloilo City ang nagapanguna. May pinakadamo nga kaso sang HIV sunod sa Family Planning Organization of the Philippines. Sabi no, ay madlock ah. Ay pagitbulong sa HIV kakipay ba Lawrence no? Ay pabulong. Alam mo kuno sa mga persons living with HIV. May mga order subong si President Marcos nga dapat nga serbisyuhan ini sila ang mga persons living with HIV diri sa aton sa Pilipinas. Kay kadamo gid especially mga pamatan-o no, kadamo na gid. Bayan pa nga mga balita ang mga palamangkutanon subong sa update naton sa kaso impeachment complaint la kontra kay Vice President Sara Duterte kung ay pagin madesisyonan kung dayunon o kung hindi. Madamo sa mga legal questions, madamo subong ang mga constitutionalist. Madamo sa mga nagaguluwa nga mga opinion. Damo mga maalam nga mga Pilipino. That's why damo mga constitutionalist. Subong this is a question of legality. Kung legality gani gina-question, that is based sa aton sining nga konstitusyon. May gambal nga aranaw ginako ni former ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga ang resolution draft resolution
nga nag-dismiss ang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Amo na ambal naton, it remains to be a draft. Kung hindi ini ma-file, kung hindi ini ma-submit sa records, kag ma-agenda ining mga ina-file nga mga resolusyon sa Senado man o kon sa lower house mga kakipay. It remains nga draft sa gapon ko ay ma-file mo. Paano na ma-istoryahan ko ay ma-file? Kada mo sa mga kuang kadaan subong mga constitutionalist. Kada mo kadaan subong sa mga maalam. Kada mo kadaan subong sa mga may mga opinion. Samtang gina-encourage subong ang testing sang HIV. Ang bulk sang human immunodeficiency virus on HIV infection sa bilog nga Pilipinas mga kakipa bilong sa mga younger age groups, particularly between 15 to 34 years old. Amo ni kuno ang mga may mga HIV human immunodeficiency virus on HIV. 15 to 34 anyos nga mga pamatanon, younger age groups. Suno sa data sa Department of Health, youngest nga may HIV infection pinagi sa sexual contact. Kapati kamo black o hindi kundi ang edad niya 12 anyos. Pati kamo kung hindi sa report sa DOH, Department of Health, 12 anyos dito sa Palawan. Ano kay Department of Health Secretary Ted Herbosa, ang gin-admit nila nga ang urgent nga kinanglanon sa pag-raise ang HIV awareness sa mga pamatanon, especially when it comes to testing. The most important nga tikang towards properly managing and controlling an HIV infection. Ang ginatawag nga mga testing is available nga libre ini sa mga social hygiene clinics o sa mga social hygiene clinics bla, and is also given sa pila ka mga civil society organization. Ang mga HIV counselors nagaprovide sa nagakaigo nga mga impormasyon sa HIV nga nga kinanglanon. Ang testing nga masyado ka-importante. Should an individual be reactive, di mag-undergo sang confirmatory testing, more counseling, and the next essential step, antiretroviral ARV treatment. Maraming treatment sa mga antiretroviral o kon ARV treatment sa mga may mga o nagpositibo sa HIV. Ang ARV o kon ang ining antiretroviral mga kakipay, ang ginahatag ini nga libre para sa tawo nga living with HIV. Persons living with HIV. Available ini sa mga various clinics and hospitals. Sa bilog nga pungsod, these drugs makabulik ini sa mga pasyente sa pag-manage sang infeksyon kag ma-prevent ang severely nga maapektuhan sang immune system. Kung religiously taken nga ginainom mo ini, ginagamit mo, it also paves the way towards
persons living with HIV to become undetectable individually. Pag mahimo diri nga ang virus is untransmissible. Ang persons living with HIV ang ginarekomendar sa pagpatikayon sang testing twice a year with their ARV refilled quarterly. Sa record diri sang Department of Health mga ka-K5, as of March 31, there are currently 175 treatment hubs. Nagmayara 124 ka mga primary HIV care facilities. Ang Department Circular 0219 nag-provide sang listahan sang DOH designated HIV treatment hubs and primary HIV care facilities in the country. Dapat nga may urgent nga intervention ini. Samtang ang gobyerno has yet to officially declare sang HIV bilang isa ka national public health emergency, si Secretary Arbosa naghatag sang assurance sa publiko that will continue agod to matrabaho kag ma-improve ang public awareness mga ka-K5. Dapat yun, no? Kag diri sa aton si Luilo, amo na ko, no? Mga kalalakinan ang damadamo. Sikta ni karon, ha? Aton sining kapag pangalagad sa 11 Mbps. Ang oras, mga ka-K5, +11:26 na. Ang ini nga portion, ginadulong sa inyo sang Klinika de Tribayo, di antiviral kag antibacterial specialist. Nakadamo man subong, damo na gid mga balatian subong, no, may damo na subong positibo. Persons living with HIV, may dengue, may COVID. Ano na lang ang wala? Damo. May TB, tuberculosis. Ang masakit nga balatian, mga ka-K5, ka-K5 Lawrence, kung wala sang unod ang imo nga bulsa. Pero hindi may solusyonan na kung ay unod ang imo sining nga bulsa, what silingon nga matamad ka. Kay kung mapisan ka, may unod bulsa mo, may galastuhon ka kung mapisan ka. Hindi kasagad ka, hulat lang sang ayuda sang gobyerno, kay subong daw naghina ng ayuda kay tapos na eleksyon. Di para malikawan naton ang ining mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites. Isa diri ang virus, ang dengue. Magtumar kita sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Ani nga malikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Kung adlaw-adlaw, nagatumar kita sa D3 Bio. Kung ga-star ka sa balaon, ka matubing nga lugar, nga paborito balayan sa lamok. Taas mo lang imo hilanat, kag may kaupod nga kaupod nga sakit sa ulo, pagsuka, kag pananakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya, kag dugan. Initanan ang sintoma, kag may patimaan, nga base may dengue ka, gani magtumar ka sang D3 Bio. Ang D3 Bio, ang superfood supplement, yung ginimo gikan sa extra virgin coconut oil, kag vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties, labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil, aparte sa D3 Bio, ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo at pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami iman sa D3 Bio, pinaagi sa iyang medium chain triglycerides sini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K sa kapat soluble vitamins nga nagapugong sang sobrang bleeding, mga ka-K5, no? O pagdugo kung na dengue ka. Tigani nga malikawan naton ini. Kung magtumar kita sang D3 Bio.
Ang monolaurin nga rin sa ditribayog na consider nga pinaka-epektibo ini ha. Natural antimicrobial properties gani ginapanami man sa ditribayo pinaagi sa medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sa atong lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo ko na dengue ka. Ginapanami man sa ditribayo ang pag-usar sa mineral nga calcium nga gabolig proseso sa platelet aggregation nga gabolig man malikawan sa lawas ang bleeding kung na-impiktar ka sang dengue. Tinluan ang ugsaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag-ditribayo. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo? Gusto mo nga hindi ka magkadingge, gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag-ditribayo ka kag parisan mo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ang Mighty C, mga kakipayb gin pabaskog para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sa lawas kontra sa mga balatian. Ang Mighty C, number 1 nga vitamin C sa bilog ng Pilipinas. Para nga mangin healthy, kita ang lawas ta magtumar kita adlaw-adlaw sang ditribayo kag Mighty C. Di kalidad ng mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada o sa TikTok. Available man sa mga product center ni Dr. Amil Oy nationwide. Diri sa syudad sang Iloilo, yaran namtang sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagaw, ara sa Orbe Street, Miagaw, Iloilo. Sa Kalinog, yara sa Postmart, Kalinog, Iloilo. Kay sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Na may libre nga consultation sa buong adlaw, Webes. Kay hambal ni Dr. Amil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan nga hindi ka magbaratian kung nagatumari ka wadaw-wadaw sang ditribayo, Mighty C kag DTX 500. Mabalik ta dugay-dugay sa dugang nga mga informasyon sa mga balita pagkatapos ginamang sini. K5 News F. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag magluhom sa bagunga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay.
Ako si Ka-K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado,
may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadu. Mbps. Balik kita sa aton yung pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. May brownout naman, no, nga panabuton naton, no, diri sa sudad sa Iloilo. Nasakupan ini sang service area sang more power diri sa aton sa Iloilo ti sa ini sa June 8 sa Domingo ay nagpangabay ang National Grid Corporation of the Philippines sa NGCP sang 12 ka oras nga scheduled power interruption sa franchise area sang more power kay may patikayonon nga maintenance work sa Domingo niya, June 8. Bangod sang scheduled nga maintenance power interruption sang NGCP, madungan na lang ang more power nga kuan man sila magpatigayon sang clearing operations sa ilang mga linya agod malikawan man ang unscheduled power interruption sa mga areas. Importante na pahibalo kita temprano, Pabla. Importante dira nga gin-announce ini temprano pa. Iti subong Webes. Iti sa Domingo na.
makakain. Ang gabi ay Isa dre in GCP scheduled request. Alin alas 5 sa hapon. Tob-tob alas 5, alin alas 5 sa aga, tob-tob alas 5 sa hapon, 12 ka oras. Gising na kaibigan ko. Hindi, pangita naman ko sa lugar ng kantuan nyo, kaya kainit kinaan. Kabalo kita nga kung mag-amo sini, may mga scheduled power interruption. Ang mga malls, adamo tabo. Kinakalawang lang pag ginamit mo. Sa Domingo na niya, scheduled nga pangabay, power interruption sang National Grid Corporation of the Philippines. Alin alas 5 sa aga, tob-tob alas 5 sa hapon, 12 oras. Lahat ng ilog sa Kadungan man sinang more power, mahimo man sang maintenance, magapanglimpyo man sila sa ilang mga linya. Ara na kakipay Lawrence, ito nga naton nga makuha ang konfirmasyon sini nagikan sa kay Miss Angel Tan sa more power Iloilo. Talaga ng tali sa paa, imulat ng iyong Oras aton nga pagpangalagad las 11:46 na. Kasi malang-alang ta karon na lang pagbalik ka. Lang-alang. O lang-alang kita guro karon lang pagtapos ta sang Mighty C Network News bla. Okay, basi malang-alang kita karon diri sa aton sini nga pagpangalagad mga kaki-5. Kay pila na lang 4 minutos na lang alas 12, alas 11:50 na ta. Tanaw na to na ang mga official announcement. Importante sina nga temprano pa napabalo na kita sa more power na may power interruption kita from 5 a.m. to 5 p.m. sa Domingo, Hunyo 8. Nakita mo na ba ang mga bagay Mga amo-amo sini no, mga scheduled nga maintenance. nagawa mo na Hindi nato na marikawan kay ti mas maayo na lang na nga ginahimo nila ning mga maintenance nila para nga hindi kita hindi kita magolpihan kon madula ang power. kay sarap na Ang mga maintenance kini kinahanglan na sa mga mga public utilities para yun isang para yun isang more power kay ti NGCP man ang nagpangabay sa ila. Tidungan na lang sila sa maintenance man sa ilang mga linya sa mga apektado nga madula ang power sa Domingo, Hunyo 8. lang kahit dilat ang mata. May mga taong tinatalian sariling kamay at paa. Problema'y Mayong aga lang sa mga listeners naton baya on air kag online. sa matay. Sa subong nga mga tinion no, nga nagapamati subong nakatune in gid sa 88.7 FM. Lalo na Mayong udto gid, mayong udto. Dira sa kay Ma'am Laura sa Makaysay sa Hong Kong, mayong udto gid no. Manog udto na ang gabi ay mapayapa. Kay Ma'am Bing sa PSG dira sa Singapore, kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Kay Ma'am Marie Talia Mitsilina, mayong udtogin no, kay Ma'am Bing sa PSG sa Singapore. Salamat gid. Kay Sir Dino Takayon Deloria. Kay Sir Dino Takayon Deloria, mayong udtogid punaw diya kamati sa K5 News FM sa minibus naka K5 gyapon driver sang WBTC. Ti mayo gid halong-halong kag hinay-hinay lang Halong gid sa pagbiyahe kay Sir Dino Takayon Deloria nga driver sang WBTC. Kapamati gid subong. Sir, halong-halong gid sa pagbiyahe. Hinay-hinay lang kung ay lang kadali Ang sakto lang ang pagpadalagan. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento mayong udtog da, kay Ma'am Marita Lia Mitsilina, kay Ma'am Fee Kapada. Ma'am Fee Kapada mayong udtogid, kay Sir Geoffrey Nonato Pagsugi andali lang kay Sir Geoffrey Nonato Pagsugiron, kapamatigid subong sa aton
Tamyaw lang happy birthday kay Honorable Kagawad Boni Ermihi sa barangay San Jose, Miagao. O kay Kagawad Boni Ermihi sa barangay San Jose, Miagao. Happy birthday. Halin sa kay Sir Joffrey Nonato Pagsugiron. Kay Ma'am Maricel Baloro Kasipli dira sa barangay Balabagoharo. Kay Sir Ariel Montelihaw. Sir Ariel Montelihaw mayong odtoman kay Ma'am Glory Blanco Sido Nagalio sa Vans and Glory Store dira sa Miagao Public Market. Maayong odto gid sa inyo tanan-tanan. Salamat gid mga sirs kag mga mams. Nagapadayon nga pagpamati diri sa K5 News FM Iloilo. Mabalik kita dugay-dugay Pagkatapos ang aton sining Mighty C sa aton sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Nagawa mo na ba? Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compound. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga mat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ako. Sabi man ang bas mo. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Tawag ka, happy birthday. Sana malala ko niya nakapas mo. May diabetes ka na, DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 ang mental exhaustion ang nag-aapekto man sa emotional aspects ng tao. Ini man ang directly impacting sa behavior or batasan. Although ang sintomas ini ang nag-vary from person to person, from experiencing mental block up to burnout to more serious, which is depression. Kabalo ka Sir JP, mga factors nga ini gakatabo ang gitawag kakapoy bla sa atong una or sa aton nga brain or ini gitawag mental fatigue. Gakatabo ni siya kung hindi ka pala kaon prutas, husto, hindi ka pala kaon gulay, tapos kulang ka paway, kulang ka tulog, permi ka stress, ang mo ginakaon puro junk foods. Okay, mga matamis, mga added sugars. Tapos, hindi ka kabalo magsulbad sa imo problema. So once nga gaubos ang energy sa brain, kapoy na. Dere gasulod kung ano ka-importante ang DTX 500. Ano ka-importante ang Mighty C kay nga man. Kaya siya magbato. So kung hindi dali makapoy imong brain, makakita pa solusyon, makasulbad pa ka sa imong problema. Kisa iban nga mga tao, ginatulog lang na. Ako, ginatulog ko lang na. After tulog, energize na. Ang solusyon niya, inom bala ka DTX 500 kag Mighty C para makabato ka. Kag tulugi ka dal, ina kung katulog ka. Inabangod nga ang super antioxidants ang DTX 500
500 kag Mighty C or Pure C ang nag-regulate sang pag-release sa mga essential hormones to maintain homeostasis sa lawas. Ginapanubo sini ang level sang stress hormones while increasing the production of your happy hormones. So amo na Sir JP, hindi pareho ang epekto sang stress sa tao. Mayara tao nga kahapos lang sa iya, sulbaron ang problema daw sa wala lang. Kakadlaw-kadlaw lang, no? Very sharp ang ilang mga paminsaron, no, di ba? Ini bangod kay taas ang level sang antioxidant sa ilang nga brain, no, sa ilang utok. So sige kaon prutas, sige kaon gulay, no? Kay kung sige kakaon mga added sugar, ikataas man ang free radicals, budlayan kaya maghandle problema, no? A healthy brain equates to a positive mindset. Kung healthy ang imo brain, nami na imo paminsaron sir boy. No? So dire ko nakita nga importante gid nga adlaw-adlaw ka mag-inom sang DTX 500 kag Mighty C nga para adlaw-adlaw nami imo mudo. Kampiyon imo paminsaron. Tapos layo kas depression. Permi ka happy. Kaya man nakainom ka DTX 500 kag Mighty C. Amo na ang wala maintindihan sa mga wala gainom DTX 500 kag Mighty C. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw ba na ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds. Yan ang gapanupo kag gakontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masalwikan. Epektibo. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Nagapalang pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa diha. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mait na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical attention, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week na ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla
sigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, pagdeklara ng public health emergency dahil sa pagtaas ng HIV cases sa bansa, hindi umano kailangan. Congressman Richard Gomez ay inihayag na binabaliwala umano ng Kongreso ang usapin na ukol sa San Juanico Bridge. Kamuning footbridge pinapag-iba ni Pangulong Marcos Jr. Halos 1,000 kaso ng dengue na itala sa Negros Oriental sa unang 5 buwan ng taon. Samantala 3 katao na italang nasawi ngayong buwan ng Hunyo sa Canlaon City. Isang senior citizen na bangga patay sa Antique. Mahigit 124,000 na halaga ng pinsala na itala sa naganap na sunog sa Boracay. Isang lalaki arestado matapos gaharsay ng step-daughter sa lungsod ng Olongapo. At dating pulis sa Iloilo arestado sa iligal na droga. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas! Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, para kay House Deputy Majority Leader at Iloilo 1st District Representative Janet Garin na hindi kailangan magdeklara ng public health emergency dahil sa tumataas na kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa bansa. Giit ni Garin na dating Health Secretary, ang dapat gawin ng gobyerno ay gawing available at accessible sa lahat ang gamot sa HIV. Paliwanag pa nito na ang naitatalang pagtaas ng bilang na mga tinatamaan ng HIV ay dahil marami sa mga tinatamaan nito ang nasusuri na ngayon kaya nai-report kumpara noon. Dapat rin anyang palakasin ang HIV awareness para maawat ang pagkalat ng bagong infeksyon sa maprotektahan ng bawat isa at maalis ang stigma o panghuhusga, gayon din ang diskriminasyon sa mga tinatamaan ng naturang sakit. Network News. Mighty C Network News. Samantala, Congressman Richard Gomez ay inihayag na binabaliwala umano ng Kongreso ang usapin na ukol sa San Juanico Bridge. Balita hatid sa atin ni K5 Carol Medino. That every year, DPWH will report kung ano yung kailangan ayusin sa atin. And also, andun lagi ang San Juanico Bridge
It is in the RDC report, if you will take a look at it. Hindi nagkulang ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa pagbibigay ng report kaugnay sa totoong kalagayan ng San Juanico Bridge na nangangailangan ngayon ng agarang aksyon. Ito ang naging pahayag ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez sa kanyang privilege speech sa isinagawang hearing sa House of Representatives kahapon, kung saan dinepensahan ng kongresista ang pamunuan ng DPWH na siyang sinisisi ngayon sa dinaranas na krisis sa San Juanico Bridge. Ayon kay Congressman Richard Gomez, kada taon ay inire-report ng DPWH sa Regional Development Council o RDC ang kalagayan ng mga infrastruktura, kasama na dito ang San Juanico Bridge. Taon-taon ay inire-report ng ahensya na kailangan ng i-retrofit, i-repair at annual maintenance ng tulay, pero palagi itong hindi nabibigyan ng pondo. Dahil sa sitwasyon ngayon sa San Juanico Bridge, malaki ang negatibong epekto nito sa buong rehiyon. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Department of Transportation Secretary Vinza Dizon na tanggalin na ang tinaguriang Mount Kamuning Footbridge na matatagpuan sa Quezon City. Ayon sa kalihim personal na nakita mismo ng Pangulo ang nasabing footbridge at sinabing hindi magagamit ito ng mga may edad, lalo na ang mga may kapansanan. Marapat anya, napalitan na lamang ito ng bago at maayos na tawiran. Magugunitang umani ng batikos ang nasabing footbridge dahil ito ay matarika kung saan mahihirapan ang mga gagamit nito. Network News. Mighty C Network News. Gayun din halos 1,000 kaso ng dengue na itala naman sa Negros Oriental sa unang 5 buwan ng taong 2025. Balita hatid sa atin ni K5 James sa Bandokilyo. Nakapagtala ang lalawigan ng Negros Oriental ng 910 na kaso ng dengue mula Enero hanggang Mayo at 30 ngayong taon, ngunit 1 tao ang namatay sa sakit ayon kay Provincial Health Officer Dengue Coordinator Noel Ferrero. Sinabi ni Ferrero na ang bilang na ito ay bumaba ng 25% kumpara sa mga naitalang kaso sa parehong buwan noong nakarang taon at mayroong 4 na namatay sa lalawigan. Dagdag pa ni Ferrero na ang dengue infection ay maaaring makaapekto sa mga individual na may edad mula 1 buwan hanggang 73 taong gulang. Patuloy na hinimok ng Provincial Health Unit ang publiko na laging tandaan ang 4S na search and destroy, seek early consultation, self-protective measures, and say no to indiscriminate fogging. Ayon pa sa opisyal na kailangang magtulong-tulong ang taong bayan upang maiwasan ang naturang sakit. Ako si K5 James de Trebayo, Bandokilyo, para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din 3 kataon na italang nasawi ngayong buwan ng Hunyo sa Canlaon City. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Steve Flores. 3 ang nasawi ng mga residente ng Canlaon City, Negros Oriental sa magkaibang aksidente sa unang mga araw nitong buwan ng Hunyo. Hunyo 2, pasado las 3 ng madaling araw, na-aksidente ang isang pampasero na V-Hire sa may Tayasan, Negros Oriental na ikinasawi ng isang 19 anyos na si Eric Jan Placido na taga-barangay Panubigan, Canlaon City. Bumangga ang V-Hire sa isang kahoy matapos mawala ng preno. Pagsapit naman ng hapon, nasawi rin ang isang Marshall de la Cruz na nasa tamang edad at residente ng Barangay Budlasan, Canlaon City habang ginagamot sa pagamutan matapos na nag-counterflow at aksidenteng bumangga sa isa pang motorsiklo sa may Vallehermoso, Negros Oriental na ikinasawi naman ang isa pang rider at sugatan ang 2 nitong backrider. Nasawi naman habang ginagamot sa ospital ang isang alias Atan, 50 anyos matapos itong mawala ng kontrol sa minamanehong motorsiklo at bumangga sa isang stone house noong nakarang gabi dito sa may Barangay Mabigo, lungsod ng Canlaon. Patuloy naman sa paalala ang PNP sa Negros Oriental na palaging mag-ingat sa pagmamaneho lalo't tumaas na naman ang mga aksidente sa daan. Ito si K5 Steve Flores para sa Kampiyon sa mga balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros Oriental. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
Samantala mga K5, isang senior citizen na nabangga patay sa Antique. Balitang hatid sa atin ni K5 Family Palanog. Patay ang isang senior citizen na tumawid sa kalsada matapos nabundol ng motorsiklo. Tinataya alas 6:45 ng umaga, Hunyo 3 sa barangay Igdanlag, Tobias, Fournier, Antique. Sa interview ng K5 News FM, San Jose Police Staff Sergeant Anthony Pilingon ng Tobias Fournier Municipal Police Station, kanyang pinahayag na bumabiyahe ang driver ng motorsiklo na kinilala kay Mark, 24 anyos, residente ng barangay Arobo, Tobias, Fournier, na papuntang barangay Arasasan. Aksidente nitong nabundol ang biktima na senior citizen na tumawid sa kalsada. Ayon kay Police Staff Sergeant Pilingon na base rin sa investigasyon, hindi naman mabilis ang takbo ng motorsiklo ngunit biglang tumawid ang biktima kung saan hindi na ito naiwasan ng driver at nabundol. Dahil dito agad na dinala ang biktima sa ospital na nagtamo ng head injury na naging dahilan ng kanyang pagkamatay, habang minor injuries naman ang natamo ng driver ng motorsiklo. Nag-usap na rin ang pamilya ng biktima at ang driver na isettle na lang dahil aksidente ang nangyayari. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sa iba pang detalye ng mga balita, may get 124,000 na halaga ng pinsala na itala sa naganap na sunog sa Boracay. Balitang hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Nilamon ng apoy ang dalawang palapag na bahay sa nangyaring sunog sa sitio Ampulong, Barangay Manok-Manok, Boracay Island, Malayaklan, bandang alas 3 kahapon ng hapon. Pagmamayari ni Marvelo de los Santos, 38 anyos at residente ng nabanggit na lugar ang nasunog na bahay. Ang unang palapag ay gawa sa konkreto, ngunit gawa naman sa mixed materials ang ikalawang palapag nito. Ayon kay FO1 Felix Berto Candari VI ng BFP Boracay, idineklarang fire out ang nasabing sunog bandang alas 4:30 na ng hapon, kung saan tumagal ang firefighting operation ng halos isang oras. Umabot naman sa 124,500 pesos ang danyos na iniwan ng nasabing sunog at mabuti naman na walang nasugatan o casualties sa nasabing insidente. Sa ngayon ay patuloy pa ang investigasyon ng BFP Boracay kung ano ang pinagmulan ng apoy. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din isang lalaki arestado matapos gahasain ng step-daughter nito sa lungsod ng Olongapo. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Marta Madabalyao. Naaresto ng mga operatiba ng CIDG Olongapo, katuwang ang pulisya ng lungsod, ang nagngangalang Emmanuel Malix alias Manny Malixi, 51 years old at residente ng Barangay Barreto ng nasabing lungsod, dakong alauna ng hapon kahapon ng Miyerkules, June 4, 2025. Si Malixi ay kabilang sa top 3 most wanted person sa lungsod at naharap sa kasong statutory rape na walang inirekomendang piyansa. Ayon sa report, matapos ang hiwalayan ng akusado at ng dating kinakasama, ay pinatuloy nito ang kanyang stepdaughter sa bahay kung saan umano nangyari ang insidente. Lumabas ang reklamo matapos mapansin ng pamilya ng biktima ang pagkawala nito at muling pinabalik sa ama. Napag-alaman rin na ginahasa ng suspect ang biktima na siyang ikinagalit ng pamilya nito at nagsampa ng reklamo sa mga otoridad. Sa kasulukuyan ay nasa kustodiya na ng CIDG Olongapo ang suspect para sa karampatang proseso. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Martha Madabalyao para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At dating pulis sa Iloilo, arestado naman sa iligal na droga. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Arestado ang dating pulis na may kaso kaugnay sa iligal na droga sa isinagawang search warrant operation ng City Drug Enforcement Unit o CDEU sa Zone 1, Barangay Veterans Village, City Proper, Iloilo City, pasado las 7 ng umaga, Hunyo 5. Kinilala ito na si Joel Destacamento, 58 taong gulang na residente rin ng nasabing barangay.
July. Nakuha sa kanya ang isang sachet ng suspected shabu, drug paraphernalia at mga bala. Ang arestado ang may kaso sa droga noong 2020, nakalabas noong 2022 at na-dismiss naman sa serbisyo noong 2005. At para sa MyTC Network News, ito si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nangako ang bagong hala na Pangulo ng South Korea na si Lee Jae-myung na kanyang pagkakaisahin ang mga mamamayan matapos ang kanyang panalo sa halala na laban sa katunggali nitong si Kim Moon-soo na katunggali ng pinatalsik na si Yoon Suk-yeol. Nakuha ni Jae-myung ang 49.4% na boto sa ginanap na snap election. Isinagawa ang eleksyon matapos na mapatalsik si Yoon dahil sa tangka nitong pagdeklara ng martial law para pagtakpan ang mga kontrobersiyang kinakaharap nito. Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Antique, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Reynard Barcelona Apostol sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Ang musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. Ang oras. Last 12:16 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sa DTX 500 de Superior Antioxidant. Para malikawan na ito na makamamatay nga kanser. Magtumar kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Para makontrol ang atong sining nga diabetes. Magtumar kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamuok ang atong katulugon kon gabi. Magtumar kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Kung gusto naton nga magnubo ang atong sining nga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps, mga balita ag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Ara sa aton nga linya si Miss Angel Tan sang More Power Iloilo. Ito may ginpangabayang scheduled power interruption ang National Grid Corporation of the Philippines sa Sunday, Domingo, June 8. Halin alas 5 sa aga, tob sa alas 5 sa hapon, 12 hours ha. Ano nga mga lugar ang apektado sa brownout ngayon eh? Diri nga sa nasakupan o kon service area sang More Power Iloilo.
Miss Angel Tan, mayong hapon. Oo. Sir John, mayong hapon sa atong mga tagpalamatik. Of course, listeners gid sa K5 News FM. Do stereo man ang imo nga voice mong. Okay man, sir. Okay, pwede ka pang FM. Okay, ma'am na. Nanawagan mi sa imo kay may scheduled power interruption sa Sunday, no, from 5 a.m. to 5 p.m. Ginpangabay ining power interruption sang NGCP. Yes, Sir John, tsaka ikaw, ginpangabay ini siya mismo sang National Grid Corporation of the Philippines, so kung ng NGCP ang 12 ka oras nga scheduled power interruption diri sa bahin. So kung sa franchise area, sang more power diri sa bahin sang syudad ng Iloilo agod nga ti magpatigayon sila sang ilang maintenance works. Subong gid siya Hunyo 8, 2025 kag ti sa mga tigpalamat dato nagaworry gid sila kay Domingo nga adlaw, pero ti amo gid nga adlaw ang gin-request mismo sang NGCP Sir John, pero with this one iya ang obrahon sang more power kadungan sa sining gin-request ng NGCP, magapatigayon man kita sang mga clearing operations diri sa aton nga mga areas ang bunyati malikawan naton ang mga unscheduled interruptions, just like ang pagpaninlo sa mga linya, just like pag clearing operations man bala pag usod sa mga sangasang kahoy nga tilapit sa mga linya naton. At the same time, man ni ang DTON man para nga ma-review natin ang ating mga linya sa palibot diri sa syudad ng Iloilo. Pero with this one, yari ang mga areas na maka-experience gid sang 12 hours na power interruption. Ang kabahin diri isang portion sang mobile feeder 3, which is ang under diri, ang Mega World feeders 3, 4, and 5, portion sang Abeto, Mirasol, Taft South sa Mandurriao. Kabahin man diti ang area sang Airport Mandurriao, Dungon C Mandurriao, L98 del Castellana Haro, portion sang Guzman Sena Mandurriao, portion sang Hibawan Norte kag Hibawan Sur sa Mandurriao, portion sang Navais Mandurriao, Oñate de Leon Mandurriao, Our Lady of Lourdes Haro, Pali Benedicto Mandurriao, kag portion sang Block 17 sa Mandurriao, portion sang Sambag Haro, kag portion sang San Vicente Haro, kag of course ang portion sang Santa Rosa Mandurriao, Sir John. Pero with this one kay ang ginobra diri sang more power kay di ba ang request ng NGCP dapat kalabanan diri is ang underline 5 nga request ng NGCP kalabanan diri is ang iya sa mga Mandurriao area kag madamo pagid sang iban. Pero because sa bag-o nga technology sang more power kag ginobra natin diri ginobra is dugin shift ging load naton, isolation and tie-up sequence. Ang iban nga mga line feeders naton, out of 100% kontani nga mga konsumidor nga apektado, nagnubo ini siya sa 6% na lamang ining mga maka-experiensya sang 12-hour nga interruption. Ang 94% sa mga aton nga mga consumers maka-experiensya gid lamang sang 3 ka oras nga blackout o kun nga pagkadula sang ila kuryente. Sir John, ang kabahin diri ang mga portion diri nga maka-experience sang 3 hours and 30 minutes from 5 a.m. to 7 a.m. and 3:30 to 5 p.m. is ang area sang whole Mega World and mobile stations. Kabahin diri ang portion pagid sang Lapas Manabi. At the same time, ang whole Lapas Feeder 7, portion of Molo Feeder 5, portion of Santo Domingo Arevalo, sa mga listeners natin, Sir John. Pero with this one, ginalantaw man naton nga gilayon ini siya mapanumbalik ang mga source of power man sa mga listeners natin sa ilang mga balay. And we do understand sa ilang frustrations, pero with this one, ang gipangabay sa NGCP is para man sa kayuhan sa mga konsumidor nga para makaayo ang ilabi nga line of service diri sa bahin sa Iloilo City, Sir John. So bot silingon nga sa Domingo bisan pa nga request sang NGCP nga from 5 a.m. to 5 p.m. Sa service area sa More Power, may mga lugar nga waya brownout sa Sunday. Sa bot silingon nga hindi nga 12 hours gid nga tanan-tanan blackout kita sa service area sa More Power, kundi may mga lugar lang
nga may 3 hours, may 2 hours, may 4 hours lang brownout. Oo, exactly, Sir John, no? Kahit supposedly is 100% kidri ang ginayo sa NGCP sa Line 5. Pero because of our isolation and tie-up sequence nga ginpatuman man adi kumbaga gin-transfer ta ang load sang iban nga mga konsumidor sa iban nga mga linya. The reason why nga mga 6% kid lamang exactly sang population sang Line 5 ang maapektuhan sang blackout. Ang 94% 3 hours and 30 minutes lang din sila, Sir John. Silingon, nasalbar gid ang 94% sang ating mga customers from 12 hours abi nga blackout. Muna na kon bago o kon high-tech ang facilities nga pamtang sang more power diri sa syudad sang Iloilo. Yes, of course, Sir John. Kasi kung may mga palaabuton abi, may mga question, any concern sa ating mga konsumidor, mahimo gid ni sila magpadala sang ila abi nga concern sa aton nga hotline, which is una is ang aton diri nga cellphone number. Under ni siya sa 0919 0720-626. Liwato natin, Sir John, no? 0919-0720-626. Sa of course, ginapabugal din natin ang More Power app. Ang application niya sa Sir John, pwede niya siya magamit sa pag-send sa mga concerns, reklamo. At the same time, ma-monitor nila kung hindi nga mga feeders, mga areas, ang wala asang kuryente through the More Power app. So, hindi lang kita sa mga facilities nag-upgrade, kundi pati mismo sa paghatag natin communication with the consumers man abi, Sir John. So kung kapamangkot sila nga oras magsiga diri sa amon lugar, iagi lang nila dira sa app sang More Power. Yes, of course, Sir John. Pwede din sa applications, of course, sa ating sa cellphone page. Yeah, cellphone, mag-update kita sa ating mga interruptions man abi, kag sa mga phone numbers manabi niara kita 24/7 hotline para nga magsabat sa mga concerns sa ating mga konsumidor. Kagang mayo the beauty sang serbisyo sa More Power is that nga kung nagapanawag ka, nagapamangkot ka, may gasabat gid sa mga konsumidor. Yes. Exactly, Sir Tan. Dagdi kumbaga ma-address silang concern ni mga aton lang dang standby lang is upon calling nera the ticket, and then napakaduan dayon sa field sang aton nga mga linemen ug mga personnel abi nga on duty 24/7 gina, Sir John. Ang ginambal mo kinang 4% lang ang 12 hours gid nga brownout, no? Yes. 4% ang ini nga areas gid, specific areas kita sang from 5 a.m. to 5 p.m. nga brownout. Ang ining nabilin ng gamay nga mga areas, diin gid ini siya, Ma'am Angel? Ang 5 a.m. to 5 p.m. atong 12 hours Sir John, wato naton ang area diri siya is portion sang mobile feeder 3, under Manri ang portion sang Megawell feeders 345, Abeto, Mirasol, Taft South, Mandurriao, sa may airport Mandurriao, kalabanan diri Mandurriao area din, Sir John. Ang Dungon C, El 98 del Castellana Haro, Guzman y Sena, Mandurriao, Hibauan Norte, Mandurriao, Hibauan Sur, Mandurriao, Navais, Mandurriao, Oñate de Leon, Mandurriao, Our Lady of Lourdes, Haro, Pali, Benedicto, Mandurriao, Block 17, sang Mandurriao, Sambag, Haro, San Vicente, Haro, kag of course ang porson sang Santa Rosa, Mandurriao, Sir John. Madamo, 96 sa makon mo. 96 ako, 94 or 94 if I'm not mistaken. 94% kid ang wala na ulamid sang 12 hours spontaneous nga interruption, which is ang mula ni hambal ta manabi sa mga modern technologies sang More Power. Okay. So salamat kid Miss Angel Tan, kabay pa nga kung may mga announcement ang More Power, bukas man ang K5 News FM Iloilo sa imo. Of course. Madamo gid salamat, Sir John, sa ating mga listeners. Salamat kid. Salamat. There you are, mga ka-K5, si Miss Angel Tan, ang spokesperson sa More Power Iloilo. May mga portion mo na yakon high-tech, no? Ang mga facilities sang More Power Subong. Instead nga 12 hours, alin alas 5 sa agat up to alas 5 sa hapon, 94% siniya, mga tag 3 hours lang, 4 hours, kahit kon high-tech mo. Pero kung iba ni Goro, no? With all due respect sa iba na, nga mga distribution utility o kung mga DU,
kung mga sanguna pa nga panahon ang inyo sining mga facilities, why nyo man gina-improve. Kung magambal ang NGCP 5 a.m. to 5 p.m. amo man ang ila. 12 oras na wala kuryente. Di kayang more power kay high-tech. May mga areas lang, abisan ay power halin sa NGCP, may mga facilities yang more power nga magasiga. That's why nga hindi matamaan ang mga konsumidor sang more power Iloilo sa brownout or blackout sa Sunday. Alin alas 5 sa aga, tubtob alas 5 sa hapon. Check tayo nato na si K5 Karen Badilla, K5 Paul. K5 Paul. Lihog ko si K5 Karen Badilla na lang, isugpon na lang natin sa report subong. Kaya para makuha natin ng isa ka dismiss nga pulis. Sabi no, dismiss sa serbisyo. Naganegosyo siya bo, kagalin pa ko sa Muntinlupa. But silingon mga Muntinlupa, lugar ining Muntinlupa mo, pero ang Muntinlupa, dira na pahamtang ang New Bilibid Prison. Ang hambal dilab lang nga Bilibid bla. Hambal lang nga NBP, New Bilibid Prison. Arat dira namtang, bot silingon, nga hindi na sa Muntinlupa, kay Muntinlupa, dati syudad na iya sa Metro Manila. Pero within sa Muntinlupa, dira na pahamtang, dira ang location sang New Bilibid Prison. Di kadamo sa mga high profile na mga persons deprived of liberty ang arat dira subong. So ang source kuno dira sik naton si K5 Karen Badilla, kay medyo madanlog kuno ini siya. Mga pulis na budayan magdakop sa iya, ginimo na lang, nag-apply na lang sila sang search warrant. Check naton K5 Karen sa report sa patrol. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. K5 John arestado Napikado pinago. Medyo steady anay posisyon ta K5 Karen kay ga dula-dula bla. Ara na. Okay, naka-K5 John. Matag ba? Sana nagpas pala buton ta. Oo. Yung ginig pulis na akon pulis sa K5 John, no? Si Joel Destacamento, 58 years old ini, upon 58 anyo, residente sa Zone 1, Barangay Veterans Village, City Trapo. Baligin applyan niya sa K5 John sa search warrant sa mga katapo sa City Drug Enforcement Unit o kung CDEU, kaina ng mga alas sa isang aga na tamo sa K5 John. Kaya sa pag-interview natin, kay Police Lieutenant Joey Bandojo, ay operating officer sa K5 John, ginpayag siningati isa ka bulan ang inaya ng monitoring kay Destacamento na nagdaduso ni sa illegal drugs. Pero tuig 2005, kung gin-dismiss ini sa serbisyo, si Destacamento tabangod man sa kaso niya sa illegal drugs. Pero kung sinikita dyan sa 2020, na-monitoran niya sa aton nga kapulisan na nag-engage siya sa illegal na droga. Ato sabihin, tigil patigalino niya sa drug buyback operation kaya dyan. Pero sa tuig 2022, nakaga niya siya kasi na-dismiss ang iyang kaso. Pagkakini naman, siguro sa bilang sa Mayo, sa kaigatan ng Mandojo, may report sila na batin sa K5 dyan na ining si Destacamento, lihat naman niya nagaduso sa illegal drugs. Tigin, niya siya, kapila niya sa K5 dyan, din operate. Pero medyo mahuludan nag-ini sa K5 dyan. Kasi dati siya na police officer, dalaan niya ang ilag sa mga operatiba kay sinuka sa kailitan ng Mandojo. Kung hindi niya kaya na uminan, baligyan sa drugs, hindi yun sila magbaligya sa imo. Kaya sa inabi niya kapitag dyan, kung ano ang ilag sa mga US operatiba. Presidential Elections 2020. Pero sinuklag din sa kapitag dyan, decide ang ating nakapulisan na serbihan niya sa search warrant sa ina sa pagpakilala sa kapulisan natin sa iya nga ang miyembro sila kapitag dyan sa PNP kaya ginaserbihan sa search warrant
nagtuyo ano sa naman talagyo, nagmagpato sa kapitan dyan dito sa may kilid sa atin sa akot, sa kilid sa iya na balay. Pero napuno siya sa gihapon sa atin nila mga operatiba kapitan dyan, no? Kasi damo sa kabina ng mga operatives natin, kag ang mga SWAT dito sa area, ang ito na dakpan din siya sa gihapon kapitan dyan. Kag during sa search warrant operation, natuwa ni sa iya na kaginakot ang mistake sa suspected sa safety sabi na nag-hag-at sa 100 grams kung may market value na 680,000 pesos. Kung bigyan mo din na nakiha sa iya ang airsoft sa kitag dyan. No? Pero, airsoft, hindi ni pusil nga tuntuhod nga naglupok. Airsoft ka ni? I-verify ka na sa atin nga kapulisan dito sa kampo Brigado para may baluan itong airsoft. Din mag-inakbala o kung tinagpinagod na pusil. Kung genuine. Kay panyo, tulukon tala ni kung sa video lang, kung sa picture lang, daw genuine nga pusil bla. BB nga M16 nga gin BB pagid infant nga M16. Ano ni ano unang informasyon nga kuan lang ini ng airsoft? Yes, ano nang iya di pag-atitag dyan airsoft. Pero ano pa na i-turn over pa na sa dito sa Camp Delgado para ma-verify gid kung wala airsoft ang wala o kung tuod gid nga pusil katitag dyan. Pwede man na nga kung may bala sa pitkan man sa agtang niya para mabalaan ta kung airsoft kung hindi, di ba? Iwati ko na airsoft, baby, agtang mo, baby. Bisan airsoft gapon na, kung sa agtang na, bisan airsoft na, sakit mo na gapon. Yes. Ang sunod pag-ibiring sa kayo ni Tenant Bandoco, K5 dyan, nga ang suspect, may source po siya sa Muntinlupa, pero ito siyempre sa mga dagbaybat na tarisan sa K5 dyan, ang mga suspect, hindi na kayo niwala, di ba yun? Pero ito Muntinlupa, ang ating nakapuntan na may ginakuhaan sa na supply. Alin sa munti? Yes. Okay. So kung magmangambal na nga Muntinlupa, ang source na sa kwana sa Bilibid Oo, sa Bilibid. Hindi nga sa Muntinlupa City Hall Oo, sa New Bilibid. Oo. May kwan man to, may Pilinvest na to nga daw subdivision bla sa kwan sa Muntinlupa. So may mga dalagko ka mga hotels na damo sa Muntinlupa mo. Ang New Bilibid Prison ara ina sa nalocate sa Muntinlupa, Metro Manila. So sa lugar wala nga detalye kapitan dyan, pamatian natin si Lieutenant Joey Bandoco, ang operating officer sa CDEO sa pag-interview sa mga katapusang media kaina sa iyak kapitan dyan. Sir, sino niyong inyong subject person sa ginpatigayan ninyong search warrant operation, sir? Good morning sa mga tagpalamati. Ang subject naman sang atong search warrant amo si Joel Destacamento Villaruel, 58 years old. Dati nga member sang Philippine National Police kag na-dismiss sa serbisyo. Taga-residente sang Barangay Veterans Village, Iloilo City. Sir, anong monitoring nyo ni sa iya, sir? Mga isa ka bulan, nakabaton kami sa impormasyon na si Joel alias Banog, isa ka dismissed na police officer, naga-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga, kaya at the same time may ginahuptan niya pusil. So ang amon nga initial ginimo, gin-inform na ito ng aton city director, si Police Colonel Kim Piligada, kag gilayon nagsugo siya, nagbando siya sa aton Chief CDEO kay Police Captain Ryan Christ Inot nga pagtrabahoon ini kag para madakop man sa pagbayular sang RA 9165. Sir, ano nga year siya na dismiss kag ano ang rason? Sunod sa iya mga year 2005 nag-awol na siya sa serbisyo. Okay. May previous record niya sir? Ang record niya nga nadakpan siya sa violation man sang RA 9165 sabtong tuig September 20, 2020 sa Molo, Iloilo City. Paano siya sir nakagawa man sir? According sa iya nakagawa man kay na-dismiss ang iya nga kaso. Pag-awol yun to sir, ano nag-engage sa illegal drugs? Amo lang to pagka ang monitoring natin sa iya dira na sa naka intra na hasta nga nadakpan siya sa 2020.
Sa subong, sir, sa inyo nga operation, anong nakuha nyo sa iya, sir? Sa ginpatigayon naton nga pag-implement sang search warrant na recover naton ang suspected shabu nga ginabuluban ta 100 grams nga may standard drug price nga 680,000 pesos. At the same time ang nanarasari nga pusil nga ginapasuni nga airsoft pero aton pa ipa-examine sa aton nga civil security unit. Sa supply, sir, hindi siya nagakuha sa illegal drugs? Kung sa illegal drugs naman, hindi siya mag-ako. Pero may mga monitoring kita sa iya nga may contact siya sa Muntinlupa na ginadagdagan siya diri. Imaligyan na di siya, sir? May ara kita mga videos, series of videos, pictures, transaction nga nagapamatuod. Lini ka daw tanlog pa ni sa pantat? Oo, correct. Ako na paratan niya pulis na danlog sa pantat. Oo, tikon ang pantat, butanga mo na sang balas, hindi na magdanlog mo. Kaya na, why sa mandakpan, pero matyago ng mga pusil niyo, tutuod din mo. Iya mo. Oo, tigali kay kung bisan airsoft na siya, may violation man sa gapon ka may kumilik gun ban pasbong. Liyo ko bimangkot sa police kung qualified pa niya nga qualify pa niya nga violation sa kumilig gun ban. Kaya ang gun ban taas na pas 11 mo, June 11. Kaki 5 Karen. Dula signal. Gadayal kami daliwat ha, kaki 5 Karen Badilla. Sa report po nito, nag-AWOL kung sa mga istorya sa mga tambay niya, nag-AWOL. Nag-AWOL siya, absent without leave. Tikay AWOL siya, waisak balik, gin-dismiss siya, gin-discharge sa serbisyo bilang katapos ang Philippine National Police. Lola, basi lang alang. Daw hindi makontak, no? Kompleto naman ang report ni Kaki 5 Karen Badilla sa sining isa ka anay police nga nadakpan sa kay mabudlay dakpon kung ibaybas kay hindi basta-basta tigin applyan nila sang search warrant dakop gid. I-check naton ina kung ang ini mga pusil nga nakuha sa iya kay ginapasuni niya kunong airsoft kwani i-check ina kung tutuod niya pusil ini kung hindi. Pero mga pulis balaman na nila. Mabalik kita dugay-dugay sa duga nga mga impormasyon kay mga balita mga Kaki 5. Please stand by. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkangon kang magluho sa bagong paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Rinitiyado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na
nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes. Wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that. 11 Mbps. Balik kita sa ato nga pagpangalagad ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidanta. Para malikawan naton ang makamamatay nga kanser, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Madamo nga sahi sang kanser, isa na dang sarcoma. Isa ka tumalagsahon nga sahi sang kanser, apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara sa late stage. Duwa ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sang sarcoma nagatubo sa kabot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paggubag sa parte sa lawas, genetic disorder or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magiho nga joint, tinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer, mag DTX 500 kag may TC kita adlaw-adlaw. Puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500, agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract or DSA sang DTX 500, batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang Mighty C naman, isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capability sa good patyon. Ang mga guba nga mga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon kag mag DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ang DTX 500 kag Mighty C di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available in nationwide. Mga pi kita, mga kaki-5 DTX Coffee Mix, healthy coffee. Kung makahigop ikaw sang mainit-init ya DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nakabulig ka pa sa imo nga ika yung lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Talaga ng tali sa paa. Samtang kung gusto mo naman creamy coffee, mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, healthy sa kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera o kon malunggay, that's why nga healthy. Kag creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Aligo kita, gamit kita sang Klinika DTX Beauty Soap para nagaprisko ang aton pamatyagan. Nagaprisko kag subong man, naganami pamatyagan ta kag nami ang aton sining lawas, nagahamot kag nagapaputi sa lawas ang Klinika DTX Beauty Soap. Pagkatapos naton paligo, mag-roll on kita sang Klinika Deo Fresh. Nagapaputi kag nagapahamot sa aton sining ilo, Klinika Deo Fresh. Kako nagasakit ang aton sining katyan, i-Klinika Sporbiotics mo na yan. Para sa sakit sang tiyan, LBM, UTI, problema sa tiyan, Klinika Sporbiotics. Nagawa mo na ba ang mga bagay? Klinika Sporbiotics sa mga kaki-5. Nagalimpyo kag nagaproteksyon sang aton siningat tiyan. Mulat lang iyong mga mata. Kung gusto naton pagsik, tindog, baskog, mag-extend food supplement. Amoning hambal naton nga satisfied si Mr. Kag satisfied man si Mrs. Kay mabaskog. Tumba ng iban, ikaw nagatindog sa gihapon.
Extend food supplement may maka kag klabowaska. Nga ingrediente sini amo ina nga naghatag sang adrenaline kung kapagsik sang aton sining lawas. Ang maayo pa sini sang extend kay naga-circulate sang maayo nga aton sining dugo, malayo kita sa stroke, malayo kita sa masakit. Extend food supplement Clinicas Probiotics DTX Beauty Soap kag Clinica Deo Fresh. Upod man ang DTX Coffee Mix kag Prebio Coffee, mga di kalidad din ang mga produkto ni Dr. Ramil Uy sang Clinica Di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok. Kag available man ini sa mga product center ni Dr. Ramil Uy nationwide. Sa Iloilo City, yaran hamtang sa Ilopi Street, ilid sang Robinson Saro, Iloilo City, sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kay Salvacion Street, Pasig City. Nambali Dr. Ramil Uy, prevention is better than cure. Maposponggan nga ini ka magbalatian kung nagatumar ikaw sa mga food supplement ni Dr. Ramil Uy adlaw-adlaw, DTX 500, may TC, kag D3 ka nagapangapi ikaw sa DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Why na kita time sa ngalan Santa Mena Naman of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan